א גוטן גיימיר לערנען דף ח', מען הייבט אן דף ז' אונטן. אבער פאר מען גייט צו די גמרא האב איך געוואלט שערן א געדאנק. מען רעדט וועגן הורג נפש בשגגה דא גלות. רבי חנן וואסערמאן דער גרויסער ראש ישיבה איז אסאך געפארן קיין אמעריקע, געפארן צו אנדערע פלעצער צו שטיצן די ישיבה און צו טון פאר די ישיבה. און ער גערעדט מיטן חפץ חיים, אזוי האב איך געליינט ערגעץ, האט חפץ חיים געזאגט אז אסאך ראשי ישיבות דארפן אסאך ארום פארן זיי האבן נישט מנוחה זיי זיצן נישט אינדערהיים, האט דער חפץ חיים געזאגט אז די סיבה איז ווייל ווייל א ראש ישיבה אסאך מאל דארף אפזאגן א תלמיד, דארף ארויסווארפן א תלמיד, און אסאך מאל בטעות און בשוגג איז א ראש ישיבה א הורג נפש בשגגה, ווייל ער האט אפגעהארגעט א תלמיד וועם ער האט אוועקגעווארפן, האט די האט די חפץ חיים געזאגט אז ס'קען זיין אז דאס איז א בחינה די וואס מ'פארט ארום אוועק. איז א בחינה פון גלות, א עונש פאר די ראש ישיבות. ס'טייטש אזוי, מ'רעדט פון ערליכע ראש ישיבות וואס האבן אוועקגעווארפן תלמידים פאר א סיבה, זיי ווילן די ישיבה זאל זיין א ישיבה פאר תלמידי חכמים וכדומה, ס'איז ערנסטע סיבות, אבער דאך קען מען אריינפאלן אין די גדר פון הורג נפש בשגגה. ס'איז גרינג צו רעדן אויף יענעם, ראש ישיבות, אבער ס'דא א זאך וואס איך וויל מיטטיילן וואס טוט מיך וויי זייער שטארק, און איך וויל, דאס איז נוגע פאר יעדן איינעם פון אונז. איך דיל אסאך מיט מענטשן און איך זעה ווי סאך פעין ס'איז דא אין נאנטע משפחה, ווי סאך מאל טאטעס און קינדער רעדן נישט, מענער און ווייבער רעדן נישט, קרובים טוען זיך זייער שטארק וויי איינער די אנדערע פאר יארן לאנג. ס'ווייטאגליך אז מענטשן זענען אין אזעלכע סארט פעין וואס כ'מיין קיינער קען נישט ברענגען אזויפיל פעין ווי וואס אייגענע קינדער אדער אייגענע מאמע אדער אייגענע מאן אדער אייגענע טאטע אדער אייגענע ווייב קען ברענגען. ווייל אזוי איז עס, פעין איז קאנעקטעד צו ליבשאפט, און ווען מען קעירט פאר איינעם און און מען פילט צוגעבינדן צו יענעם, טוט יענעמ'ס עוולות אסאך מער וויי, און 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 אז מען קען זיך גוט ווייסט מען וויאזוי וויי צו טון איינער די אנדערע אויף א אויף א יוניק וועג. און וואס איז זייער טרויעריג איז אז אונז האבן ברוך השם נישט קיין שונאים, ס'נישטא קיין היטלער, אונז האבן מנוחה, אונז לעבן דא א ערליכע אידישע לעבן און מענטשן זענען מצליח, ס'דא אזויפיל פעין. אזויפיל פעין, כ'מיין אזעלכע זאכן אזוי ווי מענטשן וואס רעדן נישט יארן לאנג מיט נאנטע, אדער מענטשן טוען זיך וויי, מענטשן וואקסן אויף אין אביוסיוו שטיבער, אדער מענטשן מענטשן טוען וויי, מען רעדט נישט, מען פארגינט נישט, און און דאס גייט איבער דזשענערעישאן צו דזשענערעישאן, קינדער זענען אויפגעוואקסן אין אזא שטוב האבן אליין שוועריקייטן, און מען האלט אין איין זיין הורג נפש בשגגה. און קיינער וואלט נישט געוואלט עכט הרג'נען יענעם בשגגה, נאר ווי די זאכן געשעען צוביסלעך ס'קלויבט זיך אן, מ'איגנארט, מ'טוט וויי, מ'רעדט נישט פאר א לאנגע צייט, און ס'קלויבט זיך אן, און פלוצלינג ממש זעט מען אז ס'דא א ריס, און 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 די זעלבע זאך איז יעדע מאל ווען מ'טוט וויי נאנטע איז עס א אנזאמלונג פון אסאך קליינע פעולות און מ'באמערקט נישט, ווען מ'לערנט הורג נפש בשגגה דארף מען טראכטן, אפשר איז דא עפעס א פאון קאל וואס כ'דארף מאכן צו מאכן זיכער אז כ'בין נישט חלילה הורג נפש בשגגה. לאמיר גיין לערנען זאגט די הייליגע משנה. נשמט הברזל מקתו, א מענטש האקט האלץ, מ'האט געשמועסט דא אז עס דארף זיין א אייגנארטיגע וועג וויאזוי מ'זאל זיין חייב גלות, עס דארף זיין א ס'זאל פאלן למשל א זאך וואס א מענטש האלט אינמיטן ארבעטן מיט, אבער ס'זאל פאלן בדרך ירידתו נישט בדרך עליותו. יעצט גיימיר לערנען ווייטער נאך הלכות. נשמט הברזל מקתו, אז ס'כאפט זיך ארויס די אייזן פון די האלטער ביי די. ווען ער האקט האלץ, והרג און די אייזן הרג'עט, רבי אומר אינו גולה, רבי זאגט אז מען גייט נישט אין דעם אין גלות, וחכמים אומרים גולה, די חכמים זאגן אז מען גייט אין גלות. מן העץ המתבקע, אז ס'ברעכט זיך אפ א שטיקל פון די האלץ וואס מען האלט אינמיטן האקן, איז פונקט פארקערט, רבי אומר גולה, וחכמים אומרים אינו גולה. איז די גמרא מסביר די משנה, תניא, אמר להם רבי לחכמים, די די ברייתא ברענגט א אריכות א וויכוח צווישן רבי און די חכמים איבער זייער הלכה פון ווי זיי לערנען עס ארויס. וכי נאמר נשל ונשל הברזל מעצו, עס שטייט אין פסוק ווען איינער האקט האלץ, ונתכה ידו בגרזן לכרות העץ, ונשל הברזל, ס'שפרינגט ארויס, ס'ברעכט זיך אפ די ברזל מן העץ. וכי נאמר ונשל הברזל מעצו, הלא לא נאמר אלא מן העץ. ווען ס'שטייט אין פסוק ונשל הברזל מעצו שטייט נישט אז ס'שטייט ונשל הברזל מן העץ. ווען ס'וואלט ווען געמיינט צו זאגן אז די די אייזן פון די האמער ברעכט זיך אפ פון די עץ וואלט געשטאנען מעצו. אלא מן העץ מיינט פון די האלץ מיט וואס מען האקט. ועוד נאמר עץ למטה ונאמר עץ למעלה. אין א אנדערע פלאץ אין פסוק שטייט עץ. מה מה העץ האמור למעלה מן העץ המתבקע, אף העץ האמור למטה מן העץ המתבקע. פריער איז געשטאנען ונכרתה ידו לכרות העץ, א מענטש האלט אינמיטן האקן האלץ, אבער ווען מ'זאגט דא אז ס'שפרינגט האלץ רעדט מען פון יענע האלץ וואס מ'האקט. דאס זאגט ר', דאס אזוי לערנט רבי. אמר רב חייא בר אשי אמר רב, ושניהם ביידע סיי רבי און סיי די חכמים מקרא אחד דרשו, האבן עס ארויסגעלערנט פון די זעלבע פסוק, ונשל הברזל מן העץ. רבי סובר יש אם למסורת. ס'איז דא צוויי וועגן, ס'איז דא אין די תורה די געשריבענע ווארט וואס וואס ס'שטייט אין די תורה, און נאכדעם איז דא זאכן וואס מ'האט מיטגעגעבן במסורה דור לדור, און אין דעם ווערט אריינגערעכנט ניקוד, וויאזוי זאגט מען עס? זאגט מען עס ונשל הברזל מן העץ אדער מ'דארף זאגן ונשל, מ'דארף דרש'ענען ונשל? ונשל מיינט אז ס'ברעכט זיך אראפ, ונשל מיינט אז ס'האט געמאכט אז אז אדאנק די האמער האט זיך אראפגעבראכן אנדערע האלץ. סאו אויב ס'וואלט רבי סובר יש אם למסורת און די מסורת איז ונשל. און און די און ונשל מיינט אז די האמער האט געמאכט אז ס'זאל שפרינגען די האלץ. רבנן סברי יש אם למקרא אויף די פשט וואס אונז זעמיר אין די מקרא. מיט אונזער ניקוד וויאזוי מ'ליינט עס. ונשל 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 קרינן לערנט אין פסוק ונשל. ורבי יש אם למסורת סבירא ליה פרעגט די גמרא רבי האלט דען א יש אם למסורת והאמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן. רבי ורבי יהודה בן רועץ ובית שמאי ורבי שמעון ורבי עקיבא כולהו סבירא להו יש אם למקרא. נו וואס פארוואס זאגסטו דא יש אם למסורת? ענטפערט די גמרא היינו דקאמר ליה ועוד אז די גאנצע סיבה איז נישט נאר געווען די יש אם למסורת און ונשל נאר די עיקר סיבה איז וועגן מה עץ האמור למעלה רעדט מען פון די עץ מתבקע און די דרש איז אויף ועוד אפילו ער האלט יש אם למקרא קען מען עס אבער נוצן אלס אסמכתא. אמר רב פפא, מאן דשדי פיסא לדיקלא, אז איינער ווארפט עפעס אויף א טייטל בוים, ואסר תמרי און די טייטלען שפרינגען אראפ פון די בוים ואזיל תמרא וקטיל און ס'פאלט אראפ אויף איינעם, באנו למחלוקת דרבי ורבנן, זיי האבן די זעלבע מחלוקת ווי רבי און רבנן, וואס זיי רעדן ווען די צו צו די האמער אליין שפרינגט אוועק, צו מ'רעדט ווען די האמער מאכט אז די נעקסטע זאך זאל אראפשפרינגען. סאו ווען איינער האקט אויף די טייטל בוים און ס'פאלט אראפ א טייטל, וועט זיין אזוי ווי די עץ המתבקע. זאגט די גמרא פשיטא, מען רעדט דאס איז דאך עס, זאגט די גמרא מהו דתימא כוחו ככח דמי, ככח כוחו דמי, די וואס האבן געלערנט אין די נזיקין מסכתא זעט מען עס דארט אין בבא קמא בבא מציעא, ווען איינער ווארפט עפעס, למשל איינער ווארפט צרורות איז עס כוחו, אבער ווען ער ווארפט צרורות און פון די צרורות פליעט די נעקסטע זאך איז עס כח כוחו, דער וואס האט עקטשולי געשעדיגט איז שוין די נעקסט, איז שוין נאמבער טו, איז שוין די קאר וואס האט אריינגעקראכט אין א קאר וואס האט אריינגעקראכט אין איינעם. וואלט מען געוואלט מיינען אז כח כוחו האט די זעלבע דין, אלא כח כוחו, קא משמע לן אז אויך אז ס'הייסט נישט כח כוחו, אלא כח כוחו לרבו היכי משכח לה, וואס וועט יא הייסן כח כוחו? אויב זאגסטו אז ווען מ'ווארפט עפעס אויף א טייטל בוים און די טייטל פאלט אראפ און ס'קלאפט איינעם הייסט עס נישט כח כוחו נאר כוחו אליין ווייל ער האט געקלאפט אויף די טייטל, וואס וועט יא הייסן? כגון דשדי פיסא, ער ווארפט עפעס א שטיק האלץ. אדער א, כ'מיין אזוי רש"י זאגט א שטיק, א שטיק זאמד, א שטיק שטיין, ומחקיה לגרמא און ס'צוברעכט א א אנדערע בוים דארטן א האלץ, ואזיל גרמא ומחייה לכוותא, די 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 האלץ קלאפט אריין אין א אשכול פון טייטלען, ואתא תמרא וואס, קיצור ווען ס'וועט זיין נאך, ווען ס'וועט זיין נאך איינער אינצווישן, נישט מ'ווארפט אויף די בוים און ס'פאלט אראפ א פרוכט, ווייל דאס וואלט געהייסן כוחו, נאר ווען מ'ווארפט אויף א בוים און די בוים פאלט אראפ און ס'צוברעכט א וואנט אין די וואנט למשל, עס איז איין לעוועל ווייטער. זאגט די גמרא ווייטער הזורק אבן לרשות הרבים, כ'מיין זאגט די משנה הזורק אבן לרשות הרבים והרג הרי זה גולה, ער ווארפט ארויס א אבן צו רשות הרבים גייט ער אין גלות, רבי אליעזר בן יעקב אומר אם משיצתה אבן מידו הוציא נעל את ראשו וקיבל הרי זה פטור, אז נאר אויב דער מענטש האט זיך שוין געדרייט אין רשות הרבים נאך פאר ער האט געווארפן, אבער אויב ער האט געווארפן א שטיין און ס'איז געווען ליידיג און פלוצלינג האט זיך געגעבן א שטעק אריין א קאפ, גייט ער נישט אין גלות. די גמרא וועט מסביר זיין מער. זרק את האבן לחצרו והרג, ער ווארפט אריין אין זיין אייגענע חצר א שטיין און ס'הרג'עט אם יש רשות ל, אונז האבן עס שוין געהאט פריער, אם יש רשות לניזק להיכנס לשם גולה, אויב דער ניזק קען אויך דארטן אריינקומען גייט ער אין גלות, ואם לאו, אויב ס'איז נאר אין די רשות פון די מזיק אינו גולה, שנאמר ואשר יביא את רעהו ביער. דא ביי ערי מקלט שטייט יא אשר יביא את רעהו ביער, לערנט מען ארויס מה יער רשות לניזק ולמזיק, ס'איז א נוטראל פלאץ פאר ביידע, אף כל רשות לניזק ולמזיק להיכנס לשם יצא חצר בעל הבית שאין רשות לניזק ולמזיק להיכנס לשם, ס'דארף זיין א פלאץ ווי ביידע קענען גיין. אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט, די משנה ברענגט א נייע הלכה, אבא שאול זאגט א נייע הלכה ווען מ'גייט אין גלות, מה חטבת עצים רשות, די פסוק רעדט פון איינער גייט האקן האלץ, איז מילא גייט מען אין גלות נאר ווען ס'איז אזא מין זאך ווען א מענטש טוט א מעשה רשות, אף כל רשות. נאר דעמאלטס גייט מען אין גלות, אבער יצא אב המכה את בנו והרב את הרודה את תלמידו שליח בית דין, א טאטע אדער א רבי אדער א שליח בית דין וואס האט געטרייט יענעם דיסציפלינען און ער איז געהארגעט געווארן איז הייסט עס א שוגג, איך מיין נישט הייסט עס א שוגג נאר מען איז פטור פון גלות ווייל עס איז געווען א מצוה ווען ער האט עס געטון האט ער עס געטון לשם חינוך. פרעגט די גמרא לרשות הרבים איינער ווארפט ארויס שטיינער אין די גאס מזיד הוא וואס הייסט וואס די וואס די חכמה אמר רב שמואל בר יצחק בסותר את כותל האלט אינמיטן צוברעכן זיין וואנט מילא ווייסן מענטשן אז דארטן דארף מען וואטשן אבער די גמרא נעמט נישט אן איבעיא להו לעיוני דו צוברעכסט דיין וואנט אין רשות הרבים נישט נאר מענטשן דארפן וואטשן דו דארפסט אויך וואטשן. זאגט די גמרא בסותר את כותלו בלילה ער טוט עס ביינאכט פרעגט די גמרא בלילה נמי איבעיא להו לעיוני ביינאכט דארף ער אויכעט קוקן וואס ער טוט ער קען נישט די וועלט איז נישט הפקר ביינאכט קען מען נישט טון וואס מען וויל זאגט די גמרא. מען רעדט בסותר את כותלו לאשפה, א מענטש צוברעכט זיין וואנט לעבן א garbage, אין די garbage אריין, און און דארטן איז א פלאץ ווי א מענטש דארף זיך נישט דרייען, פרעגט די גמרא האי אשפה היכי דמי אי דשכיחא בה רבים, וואס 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 האסטו מיך געהאלפן מיט אשפה, אויב איז א פלאץ ווי מענטשן קענען זיך דרייען פושע אי לא שכיחא בה רבים, איז דאך עס ווייטער נישט ניטאמאל קיין שוגג, ווייל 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 אויב איז עס א פלאץ ווי געווענליך וועט זיך נישט קיין מענטש דרייען איז דאך א אונס, וואס וואס דרייסטו דיך אין א dangerous פלאץ ווי מען ווארפט ארויס garbage. אמר רב פפא לא צריכא אלא אשפה העשויה ליפנות בה בלילה ואינה עשויה ליפנות בה ביום. למשל א garbage וואס איז וואס האט א status אז מ'גייט דארטן אז ביינאכט וועלן מענטשן נישט ווארפן garbage וועט א מענטש יא פילן safe זיך צו דרייען דארטן. דאס טייטש ס'איז נישט קיין געהעריגע אונס און ס'איז נישט קיין געהעריגע שוגג, איכא דמקרי ויתיב ס'מאכט זיך יא א מענטש זיצן. פושע לא הוי דהא אינה עשויה ליפנות בה ביום. קיין פושע איז ער נישט ווייל. ווייל געווענליך ווארפט מען נישט אויף דעם קיין בייטאג, אונס נמי לא הוי דאיכא דמקרי ויתיב ווייל דאך וואלט ער געדארפט וואטשן אז היות ס'איז דא שעות ווען א מענטש קען דארטן גיין דארף ער זיין careful. זאגט די גמרא רבי אליעזר בן יעקב אומר, געשטאנען אין די משנה רבי אליעזר בן יעקב אומר, עם משיצתה האבן. תנו רבנן, שטייט אין א ברייתא, ומצא, שטייט אין די פסוק ומצא די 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 האלץ וואס האט אראפגעבראכן מצא טרעפט אריין אין יענעמ'ס קאפ אריין, פרט לממציא את עצמו. אז ס'וועט זיך נישט רעדן, ס'וועט מונע זיין, ס'וועט ממנע זיין איינער וואס איז ממציא את עצמו, א מענטש וואס קומט אן צו די פלאץ ווי ס'איז דא שאדן, ס'טייטש נישט איינער ווארפט אויף אים א שטיין, נאר איינער ווארפט א שטיין און ער געבט ווי א חכם א שטעק אריין אין זיין קאפ. מכאן רבי אליעזר בן יעקב, משיצתה האבן מידו הוציא העלאת ראשו וקיבלה פטור, פון דא האט רבי אליעזר בן יעקב זיין דין, אז אויב האט ער ארויסגעשטעקט זיין קאפ נאכדעם איז מען פטור. פרעגט די גמרא. רבי אליעזר בן יעקב לערנט אז ומצא מיינט נאר ווען ס'הייבט יעצט אן געשען, but אויב א מענטש האט זיך שוין ממציא געווען פארדעם נישט. ורמינהי ומצא. ס'שטייט אין פסוק ביי ס'דא א הלכה ביי נחלות אויב א מענטש פארקויפט זיין זיין ירושה הויז קען ער עס אויסלייזן. שטייט אין לשון הפסוק ומצא ער טרעפט גענוג געלט צו קענען אויסלייזן די הויז איז די מענטש די קונה מחויב אים עס צוריק צו פארקויפן. לערנט מען ומצא פרט למצוי אז די הלכה איז נאר נוגע אזוי, א מענטש איז ארעם און פארקויפט זיין נחלה, שפעטער טרעפט ער נייע געלט, ער איז געווארן געהייערט, ער האט געווינען א לאטערי, קען ער צוריק נעמען זיין הויז, ער קען צוריק בעטן קוק איך האב די געלט, פארקויף מיך עס צוריק. אבער אויב האט ער שוין געהאט די געלט, מצוי האט שוין געהאט די געלט און דאך האט ער עס פארקויפט, ער איז געווען careless אדער ער האט געוואלט מער געלט, קען ער נישט יעצט צוריק דרייען, ער קען נישט טשעינדזשן זיין mind וואס ער וויל. ווייטער וואס נאך מען לערנט ארויס פון ומצא, שלא ימכור ברחוק ויגע בקרוב, א מענטש זאל נישט א מענטש זאל נישט פארקויפן א ווייטע א ווייטע שטיק קרקע וואס ער האט, מען רעדט דא פון נחלות. ויגע בקרוב, ברעה ויגע ביפה. ס'טייטש אזוי, אז א מענטש קען נישט זיך ארום שפילן מיט זיין נחלת אבות און נאכדעם צוריק דרייען, ווייל וואס וואלט געשען איז, אויב וואלט נישט געווען די דין פרט למצוי וואלט געווען אז א מענטש own ט א קרקע אין, כ'ווייס לאמיר זאגן אין East ניו יארק ווי די market איז ביליג, עט ער עט ער עט ער יענץ פארקויפן, כ'מיין צו זאגן עט ער יענץ האלטן, און עט פארקויפן די הויז וואס איז אין לאמיר זאגן די נחלה וואס ער האט אין. אין די north אין וויליאמסבורג, און נאכדעם וועט ער קומען צו לויפן, אוי איך האב די, איך האב די, איך וועל דיר יעצט געבן, מ'קען נישט צוריק דרייען, מ'קען נישט זיך ארום שפילן מיט נחלת אבות, אויב האסטו שוין געהאט, אויב האסטו געהאט דעמאלטס א אנדערע נחלה וואס דו וואלסט געקענט, וואס דו קענסט מיט דעם אויסלייזן, קענסטו דיך שפעטער דערמאנען. אמר רבא. זאגט רבא ניין, ס'איז נישט קיין קשיא, די גמרא קומט יעצט צוריק מיט די קשיא, דא זעט מען מצא מיינט אז ס'איז שוין געווען פארדעם, פרט לממציא את עצמו ברענגט יעצט ארויס זיין קאפ, און דא זעט מען פרט למצוי, אויסער איינער וואס האט עס שוין געהאט פארדעם, איז וואס איז די עכטע meaning פון די ווארט מצא? אמר רבא הכא מענינא דקרא, ס'איז נישט מצא, נאר מ'דארף קוקן ווי די מיין מלמד פלעגט זאגן די חמר שטייט איין. התם מענינא דקרא והכא מענינא דקרא, דא שטייט ומצא דומיא דהשיגה ידו, א מענטש האט ענדליך אנגעהויבן מאכן געלט והשיגה ידו ומצא האט געטראפן גענוג געלט, מיינט אז ער האט יעצט אנגעהויבן ארבעטן און טרעפן געלט נאכן פארקויפן. שטימט צו זאגן פרט למצוי, אבער הכא מענינא דקרא. ומצא, א מענטש קומט אין וואלד אריין און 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 ער האקט, ומצא ס'טרעפט אויף זיין חבר. מאי איריא מידי דאיתיה מעיקרא, אף מצא דאיתיה מעיקרא, ער איז אין א וואלד און עס איז דא דארטן מענטשן, דארף ער זיין מער קערפול, ער דארף וואטשן, באט אויב א מענטש האט זיך ממציא געווען, איז זיין א אנדערע סארט, ער די מצא דאס ממעט זיין. זאגט די גמרא ווייטער הזורק את האבן האט געשטאנען אין די משנה הזורק את האבן. אין זיין חצר, קיצור, יא. אמר ליה ההוא מרבנן לרבא, מהו דמחטפת עצים דרשות, אה, די ביי די ענד, ר' אבא שאול האט געזאגט אז נאר חטפת עצים דרשות, יצא אויב מען טוט עס פאר א מצוה למשל א טאטע אדער א רבי. אמר ליה ההוא מרבנן מהו דמחטפת עצים דרשות, אלא מחטפת עצים דסוכה מחטפת עצים דמערכה, אפשר רעדט טאקע די פסוק ווען א ווען די גבאי צדקה ווען די גבאי פון בית המקדש גייט אין פעלד אין אין וואלד און האקט אויס פאר די עצי מערכה, דאך איז יא א מצוה און דאך. איז זיין נוגע די פסוק פון שוגג אדער איינער האקט פאר סוכה, אפילו אמר רחמנא לוגלא, אמר ליה האט ער אים געענטפערט ניין ס'קען נישט זיין פארוואס? ווייל כיוון דאם מצא חטוף לאו מצוה, ער זאגט אזוי, האקן האלץ פאר א מערכה אדער פאר סוכה איז נישט קיין מצוה, פארוואס? ווייל אין הכי נמי דו דארפסט האבן האלץ צו קענען מאכן א סוכה, אבער ס'איז נישט פשט אז די מעשה פון האקן האלץ איז א מצוה, פארוואס? ווייל אויב ס'וואלט שוין געווען געהאקטע האלץ וואלט דאך נישט געווען קיין מצוה זאלסט גיין האקן פרישע האלץ. און למעשה זעסטו אז עס איז פשוט א פראקטישע זאך וואס דו דארפסט צושטעלן, השתא נמי לאו מצוה, מה שאין כן מחנך זיין די קינדער. איתיביה רב הונא לרבא פרעגט רב הונא א מורא'דיגע קשיא, יצא אב את בנו, די פאל פון וואס אונז רעדן דא, וואס אבא שאול האט געזאגט יצא אב המכה את בנו והרב הרודף את תלמידו שליח בית דין, איז דאך ווייטער, עס איז נישט פשט אז די שלאגן אליין איז א מצוה, עס איז אויך נאר אזוי ווי א הכשר מצוה, עס איז אויך נאר אנצוגרייטן עס זאל זיין א מצוה, פארוואס? ווייל אויב וואלט ער ווען געלערנט פלייסיג איז דען דא א מצוה אים צו שלאגן? השתא נמי לאו מצוה, ענטפערט די גמרא ניין, זייער אינטערעסאנטע זאך, אף על גב דגמר מצוה, אפילו א מענטש לערנט שוין, דארף די טאטע א גאנצע צייט אים מחנך זיין און פושן צו לערנען מער, און מילא קומט, מילא אויב ס'מאכט זיך א פאל אז ער האט געשלאגן אדער געהארגעט תוך כדי זיין כוונה איז געווען אויף צו אויסלערנען, איז איז ער פטור, ווייל קיצור אין אנדערע ווערטער מייסר זיין איז נישט קיין הכשר מצוה נאר ס'איז א מעשה המצוה אליין. דכתיב יסר בנך ויניחך, שטראף דיין זון, מוסר דיין זון ויניחך וועט ער דיר לאזן מנוחה, ויתן מעדנים לנפשך וועט מאכן מעדנים פאר דיין נפש. זייער אינטערעסאנט, צוויי זאכן, קודם כל, די זאך וואס די גמרא זאגט, צו סוכה איז א איז א מעשה מצוה אדער א הכשר מצוה, איז דא א שיינע תשובה אין שאלות ותשובות דברי יואל ווי ער רעדט וועגן דעם, און ער זאגט אז אפילו אויב דא איז נישט קיין מצוה, איז אבער זיכער אז ווען א מענטש מאכט א סוכה טוט ער א מצוה, ווייל אז די תורה זאגט ס'זאל זיין א סוכה, אטאמאטיש דארף מען טון אלע זאכן פארדעם, און קיצור, א שמועס, ער רעדט ארום, ער שמועסט ארום וועגן א תשובה אין אבני נזר, די גדר פון וואס טייטש א מעשה מצוה וואס טייטש מכשירי מצוה. און די גמרא ברענגט מען שטארק ווייל אין די גמרא איז משמע אז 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 אין יעדע פאל וואס אויב גיי איך נישט באקן מצות איז וועל איך קויפן מצות אין סטאר איז נישט קיין מעשה מצוה, דעם רעדט דער רבי. און דא וואס מען האט געשמועסט איז זייער אינטערעסאנט אז שטראפן א קינד אפילו אויב ער איז גוט דארף מען אים ווייטער שטראפן מען דארף א גאנצע צייט פאדערן פון אים. דארף מען געדענקן אז פון שטראפן אבער מיינט נישט א געוויסע מעשה פון שלאגן ווייל עס שטייט נישט אין די תורה אזוי און אזוי זאלסטו טון, ס'נישט דא קיין רולס הלכות שלאגן, נאר אלא מאי ס'מיינט קלאר מדריך זיין, און אויב פעלט אויס שלאגן איז שלאגן, אין די צייטן ווען מ'פלעגט שלאגן האט מען געדארפט שלאגן, היינטיגע צייטן היות שלאגן וועט נישט ארבעטן איז עס בכלל איז עס נישט נאר נישט א מעשה מצוה נאר ס'איז קודם כל ס'איז א עבירה אלץ לפני עור לא תתן מכשול די גמרא זאגט אין א אנדערע פלאץ כ'מיין אין נדרים. אבער אויב טוט עס נישט אויף די תכלית ווייל די קינד גייט נאר ווערן צוקלאפט וכדומה, איז עס א מעשה עבירה גאר. אבער נאך אלץ, היות די טאטע האט געטון לשם מצוה, איז ער פטור פון שוגג, פון פון אין פאל פון א געהארגעטע שוגג. זאגט די גמרא ווייטער, הדר אמר רבא לאו מילתא היא. דאמר רב אשי הובא את רעהו ביער דאי בעי עייב אי לא בעי לא עייב, וואס האלט דעתך מצוה מי סגי לא עייב. איז אזוי, די נקודה איז נישט ווייל ווייל סוכה איז נישט קיין מצוה, נאר ווייל מ'גלייכט עס צו צו יער. יער איז א פלאץ ווי אויב א מענטש וויל גיין גייט ער דארטן שפאצירן, ס'איז נישט קיין מעשה מצוה, די זעלבע זאך די האקן רעדט מען נישט פון א מצוה. אמר ליה רב אדא לרב וכל היכא דכתיב אשר דאי בעי, אשר מיינט אז ער האט א טשויס יא אדער נישט, אלא מעתה ואיש אשר יטמא ולא יתחטא אי בעי מיטמא אי בעי לא מיטמא, ס'איז דא פעלער ווען א מענטש מוז זיך מטמא זיין למשל מת מצוה און ער האט ווייטער אלע דינים פון טומאה, זעט מען אז מ'זאגט נישט אז אשר איז ממעט ווען ס'איז א מצוה. זאגט די גמרא ההוא מיבעי ליה, די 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 פסוק טמא יהיה, אה, זאגט די גמרא טמא יהיה מכל מקום, אז די עס שטייט אין פסוק טמא יהיה ס'איז א איבעריגע ווארט, און מכל מקום אז אפילו ווען ס'איז פאר א מצוה איז מען אויכעט ווערט מען אויך טמא. זאגט די גמרא ההוא מיבעי ליה לכדתניא, דאס דארף מען האבן פון א אנדערע פסוק טמא יהיה לרבות טבול יום, טבול יום מיינט איינער וואס האט שוין געענדיגט זיינע טעג פון זיך מטהר זיין און ער האט זיך שוין מטהר געווען, אבער די הלכה איז אז מען ווערט נישט אינגאנצן טהור ביז ס'גייט אונטער די זון, ביז ס'ווערט ביינאכט. פאר די מענטש איז שוין האלב טהור, אבער עס איז דא געוויסע זאכן וואס ער איז נאך טמא, די ענין קדשים און אזוי ווייטער. לרבות טבול יום, אז ער איז אויך טמא די ענין בית המקדש, טומאתו בו לרבות מחוסר כיפורים, איינער וואס האט זיך שוין מטהר געווען אבער האט נאכנישט געברענגט קרבנות, דארף מען דאך האבן די טמא עיר, ווי איז מען מרבה די אז עס איז א פאל פון א מצוה אזוי ווי מת מצוה. אמר ליה אנא מאו טומאתו קאמינא, נישט די פסוק טמא יהיה נאר די ווערטער או טומאתו בו. זאגט די גמרא, איכא דמתני לה אהא, די גאנצע שקלא וטריא וואס מען האט דא געהאט האבן אנדערע געלערנט אויף א אנדערע נושא, שטייט אין פסוק בחריש ובקציר תשבות, שטייט לענין שבת, רבי עקיבא אומר אינו צריך לומר חריש של שביעית וקציר של שביעית, שהרי כבר נאמר. שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. ס'אינטערסאנט, די פסוק למעשה רעדט פון שבת, אבער היות ס'נישט נוגע פאר שבת, ווייל שבת איז דא נאך אסאך ל"ט מלאכות און ס'איז נישט נאר חריש וקציר, נוצט מען עס אויף שמיטה, אבער אויף שמיטה אליין ווייסט מען דאך נישט וואס פעלט עס אויס, אלא אפילו לערנט מען ארויס א חומרא פאר שמיטה, אז אפילו חריש, א זאך וואס מ'האט אנגעאקערט ערב שביעית און ס'איז אריינגעגאנגען אין שביעית, אז נישט נאר א זאך וואס וואקסט אום שביעית איז נישט איז האט דיני שביעית, נאר אויך א זאך וואס מ'האט אנגעזייעט גלייך פארדעם און ס'וואקסט אריין אין שמיטה, וקציר של שביעית און די פארקערטע זאכן וואס מ'האט גע וואס וואס האט זיך איינגעפלאנצט אין די שמיטה שיצא לה מוצאי שביעית און ס'וואקסט ארויס מוצאי שמיטה, ביי ביידע פלעצער דארף מען געבן דערויף הלכות שמיטה, עס עסן נאר מיט טהרה און מפקיר זיין און אזוי ווייטער. רבי ישמעאל אומר, מה חריש רשות אף קציר רשות, אז מען דארף די פסוק פאר א אנדערע פאר א אנדערע זאך, אז מה חריש רשות אף קציר רשות, יצא קציר העומר שהיא מצוה, מעג מען יא טון אום שבת, אז די פסוק ווערט יא גענוצט פאר שבת, נאר וואס דען דארף מען עס האבן? אז חריש איז אייביג א דבר חול, קיינמאל נישט קיין מצוה, ווייל מען זאגט נישט אז א מצוה פאר א מענטש זאל יעצט גיין איינפלאנצן ווייץ צו קענען האבן פאר, דאס איז שוין א. א ווייטערע זאך, אבער ווען א מענטש זעט אז ס'איז ערב יום טוב דארף ער זוכן ווייץ און ער האט א מצוה פון קצירה, אבער חריש איז שוין זיכער נישט קיין חלק פון די מצוה. פרעגט די גמרא, אמר ליה ההוא מרבנן לרבא, ווער זאגט, אפשר איז די חריש אויך א חלק פון די מצוה, תימא חריש איז עומר דמצוה, אפילו הכי אמר רחמנא תשבות. אמר ליה כיוון דמצי חורש, חריש אינו חורש, לאו מצוה. דאס איז דאך זיכער אז אפילו אויב קצירה דארף מען האבן ספעציעלע מצוות עומר, חרישה וועט זיכער נאר זיין א ווייטערע הכשר מצוה, ווייל אויב איז שוין דא א אדמה א שטיק לאנד וואס איז חרוש דארף מען נישט גיין יעצט אנפלאנצן פרישע. איתיביה רבא לרבא יצא אבא מכת בנו ורבו היתה נשלח לבית דין, ואמאי נמי כיון דלא גמר ליה מצוה השתא נמי לאו. אויף דעם ארויף, דאס האבן מיר דא געשמועסט פון א קשיא פון אונזער משנה אז אז. אז צו וועגן הכשר מצוה איז געווען איז געווען אויף דעם ארויף אויף די נושא פון קצירה וחרישה. מ'זעט דאך דיצא אבא מכת בנו ורבו אמאי כיון דלא גמר ליה מצוה השתא נמי לאו מצוה. אויב אויב זאגט מען אז אז א זאך וואס איז א הכשר מצוה הייסט נישט קיין מצוה, שלאגן א קינד איז דאך אויך זיכער נישט מער ווי א הכשר מצוה. אויף דעם ארויף האט די גמרא געענטפערט ניין, אפילו אויב מ'לערנט קען עס זיין א מצוה ווייל מ'דארף אייביג, מ'טאר קיינמאל נישט סטאפן די קינד, מ'טאר נישט זאגן אז אויב די קינד האט שוין געטון די און די מצוות איז מען שוין פטור, נאר א טאטע האט אייביג א ongoing חיוב צו מחנך זיין און פושן אייביג צום next level און שטייגן מער און מער, ממילא איז עס אייביג א מצוה. הדרן אמר רבא לאו מילתא היא דאמירה, קצירה דומיא דחרישה, מה חרישה מצי חריש אינו חורש אף קצירה נמי, ווי זאגט דארט איך מצוה מצי קציר אינו קוצר מצוה לקצור ולהביא אז אז דאס אונז האבן פריער דערמאנט אזוי בתוך הדברים אז דאס זאגט דא רבא אז אז אויף קצירה קען מען זאגן אז ס'איז א דא א נייע מצוה פון גיין קוצר זיין לשם מצוה, מצוה לקצור ולהביא, אבער אויף חרישה זיכער נישט. מילא איז קצירה דומיא דחרישה, יא. זאגט די משנה ווייטער, האב גולה על ידי הבן, א טאטע וועט קען גיין אין גלות אויב ער האט געהארגעט בשגגה א זון, והבן גולה על ידי האב. הכל גולין על ידי ישראל, אלע סארטן אידן זענען גולה אויב זיי האבן געהארגעט א ישראל, וישראל גולין על ידיהם. חוץ מגר תושב, א גר תושב וואס האט מקבל געווען אויף זיך די שבע מצוות בני נח און לגבי אנדערע דינים איז ער א ישראל. איז ער אבער א איד, אויב א איד האט געהארגעט א גר תושב גייט נישט א איד אין גלות וועגן אים. וגר תושב אינו גולה אלא על ידי א גר תושב, און א גר תושב גייט נאר אין גלות אויב ער האט געהארגעט א אנדערע גר תושב. לענין גלות האבן זיי אנדערע הלכות. והאב גולה על ידי הבן. והא אמרת מ'האט דאך געשמועסט פריער יצא אב המכה את בנו, זאגט די גמרא דגמר אז ער לערנט, מ'האט דאך געשמועסט אז אפילו ער לערנט איז א מצוה ווייטער צו שלאגן, זאגט די גמרא ניין, בשילהי דנגרי, א מענטש וואס לערנט אויס זיינע קינדער צו האקן האלץ whatever צו טון ארבעט, פרעגט די גמרא שילהי דנגרי חיותא היא, ער לערנט דאך אים אויס פרנסה, און ווען מ'לערנט אויס א קינד פרנסה מעג מען אויך שלאגן, אויסלערנען א קינד פרנסה איז א מצוה, א מצוה גמורה. ששש, פארצייל נישט פאר קיינעם. די גמרא, דגמר אומנות אחריתא, מען רעדט נישט ווען ער לערנט אים אויס די עצם מלאכה, נאר ער לערנט אויס א זייטיגע אומנות, צו האבן נאך א side job אדער א אומנות וואס איז נישט פאר פרנסה. און אין אזא פאל איז גייט דער טאטע אין גלות ווייל ס'איז נישט געווען קיין מצוה, און ס'הייסט א שוגג. והבן גולה על ידי האב, פרעגט די גמרא ורמינהי, איך האב א סתירה פון דעם אין א ברייתא וואס שטייט מכה נפש פרט למכה אביו, נפש מיינט א פרעמדע נפש, אבער אויב א מענטש וואלט ווען געהארגעט זיין טאטע, אויב א מענטש שלאגט זיין טאטע, די הלכה איז אזוי, אויב איינער שלאגט אדער שעלט זיין טאטע איז ער חייב מיתה. און וואס געשעט אויב איינער הרג'ט זיין טאטע בשוגג? פרט למכה אביו, אמר רב כהנא לא קשיא הא רבי שמעון ורבנן, רבי שמעון דאמר חנק חמור ממסייע. ווען מען הרג'ט געווענליך א מענטש איז מען חייב חנק, ווען מען הרג'ט א טאטע איז סייף. איז רבי שמעון דאמר חנק חמור איז א מחלוקה וואס איז וואס איז א הארבערע עונש חנק ווען מען הרג'ט דורך חנק טשאוקן אדער סייף דורך א שווערד. רבי שמעון דאמר חנק חמור מסייף שגגה סייף ניתן כפרה איז אזוי ווען מען הרג'ט ווען מען הרג'ט א מענטש איז די געווענליכע עונש חנק. אבער אויב א מענטש הרג'ט סאו אויב א קינד הרג'ט זיין טאטע, וואסערע מיתה געבט מען אים? געבט מען אים די געווענליכע מיתה פון ווען איינער שעדיגט זיין טאטע, און דאס איז סייף, אדער חנק? זוכט מען די גרעסערע עונש צווישן די צוויי. און מילא שגגת סייף ניתן לכפרה, שגגת חנק אינו לא ניתן לכפרה, דא באקומט ער די חנק. ניין פארקערט, שגגת ווען מ'הרג'ט במזיד איז מען חייב סייף און אויף א טאטע איז חנק. איז שגגת חנק לא ניתן לכפרה ווייל ס'איז הארבער, ורבנן דאמרי סייף חמור מחנק הורג אביו בשוגג שגגת סייף היא. שגגת סייף ניתן לכפרה. סייף דאס מ'געבט פאר מיתה פאר הרג'ענען א מענטש איז א גרעסערע עונש מילא אז ס'העלפט אויף די גרעסערע עונש איז זיכער אז ס'קען אויך אינקלודן די קלענערע עונש פון שלאגן א טאטע, ס'ווענדט זיך אין דעם. רבא אמר פרט לעושה חבורה באביו בשוגג. סלקא דעתך אמינא כיון דממזיד בקטלא בשוגג נמי ליקלע קא משמע לן זייער אינטערעסאנט. כ'וואלט געוואלט מיינען אז ווען איינער הרג'ט, פונקט אזוי ווי ווען איינער הרג'ט איינעם במזיד איז ער חייב מיתה און בשוגג איז דא א גלות, עס זאל זיין די זעלבע זאך לגבי א אנדערע זאך ווען מען הרג'ט נישט אבער ווען מען שלאגט א טאטע וואס פונקט ווי ווען ס'איז במזיד איז מען חייב מיתה די זעלבע זאך אויב מען שלאגט א טאטע מען מאכט א חבורה באביו בשוגג גייט אויך זיין גלות, אויף דעם לאזט מען הערן אז עס איז נישט דא אזא הלכה, עס איז נאר דא איין דין מיתה במזיד אבער שוגג איז נאר, כ'מיין גלות איז נאר אויף ווען מען הרג'ט א מענטש, נישט ווען מען טוט א חבורה פאר א טאטע. הכל עולין על ידי ישראל, פרעגט די גמרא הכל עולין על ידי ישראל לאתויי מאי, וואס וויל מען זאגן לאתויי עבד וכותי, אז א עבד אדער א כותי איז מען אויכעט חייב, איז מען אויכעט חייב אויב מען הרג'ט. א כותי איז אנדערש ווי א גר תושב, כותי זענען א כיתה וואס זענען געווען ביי אידן פון שומרונים וואס האבן זיך געדרייט צווישן אידן און זיי האבן געהאט הלכות ווי אידן געוויסע זאכן און ווי נישט אידן געוויסע זאכן. תנינא להא דתנו רבנן עבד וכותי גולה ולוקה על ידי ישראל וישראל גולה ולוקה על ידי כותי ועבד. לענין גלות זענען זיי אזוי ווי אידן, מען גייט אין גלות אויב מען הרג'ט זיי און זיי גייען אין גלות אויב מען הרג'ט. בשלמא עבד וכותי גולה על ידי ישראל ולוקה גולה דקטליה ולוקה דלטיא. מען באקומט מלקות, אה, ולוקה על ידי ישראל, מלקות, ווען רעדט מען מלקות? ס'דא א זאך אויב איינער שעלט איינעם איז מען חייב מלקות. אלא ישראל גולה ולוקה על ידי כותי, איז עס דען אזוי אז מען באקומט מלקות פארן שעלטן א כותי? ס'שטייט אין פסוק ונשיא בעמך לא יסור, בעושי מעשה עמך לערנט מען ארויס, בעמך מיינט נאר ווען איינער איז א חלק פון דיין פאלק און ער פירט זיך מיט אלע מצוות, אבער די כותים און עבדים נישט. און אמר רב אחא בר יעקב כגון ש אז מען רעדט נישט פון שעלטן, ווייל שעלטן איז טאקע דא די מיעוט פון בעושי מעשה עמך, כגון שהעיד בו והזים מען האט מעיד געווען אויף אים און איז געווארן מוזם, וואס דעמאלטס געבט מען מלקות, ווען ס'איז געווען א פאל פון מלקות. דכוותה גבי עבד איז לגבי כותי ועבד איז אויך דא הלכות עדים זוממים, פרעגט די גמרא ס'קען נישט זיין ווייל דכוותה גבי עבד שהעיד בו והזים, אויב ער האט מעיד געווען באקומט ער מלקות, ווי דען שייך, עבד בר עדות, א עבד קען דאך נישט קומען זאגן עדות מילא קענען נישט זיין קיין עדים זוממים, אלא אמר רב אחא בריה דרב עוקבא במאי עסקינן כגון שהכהו הכאה שאין בה שווה פרוטה, ווען ער האט אים געשלאגן א הכאה שאין שווה פרוטה, דאמר רב אמי אמר רבי יוחנן הכהו הכאה שאין שווה פרוטה לוקה ולא מקשינן הכאה לקללה. די הלכה איז ווען איינער שעדיגט איינעם איז ער חייב, ווען איינער שלאגט איינעם איז ער חייב מלקות, אבער אויב האט ער אים געשלאגן די ווערט פון עפעס א וואס ער דארף אים באצאלן תשלומים, איז דא א דין אין אדם לוקה ומשלם, באצאלט ער נאר ער דארף נישט געבן מלקות, סאו ווען האט יא אזא מלקות? ווען די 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 וואס האט יענעם געשעדיגט איז נישט ווערט קיין שווה פרוטה מילא איז נישטא קיין קיין מלקות, מילא איז נישטא קיין באצאלן מילא בלייבט מלקות, און אין אזא פאל. איז מלקות ולא מקשינן הכאה לקללה, מען גלייכט נישט צו הכאה לקללה צו זאגן אז פונקט ווי ביי קללה איז דא ועושה מעשה עמך, ער האט אויך הכאה פון א כותי, איז אנדערש זאגט ער ניין אויב מען שלאגט א כותי באקומט מען מלקות. כל טוב.